Oi, ngapo kamu tu begawe ni? Mabuk kamu ni? Aku lah kalu mabuk. Mana tu mabuk gagal ni? Woi, motor baru ni. Motor kamu? Iyolah. Bagus ya, Bang. Ini namonyo, At, Yamaha Gear, At. Oh. Desainnyo keren, kekinian, bannyo tubeless, dan pastinyo tapaknyo lebar galo. Bang. Hoi, ganas nian tikus di rumahku ni, At. Kurang-kurang, piring dibalikinyo. Tapi dak apo-apo, At. Jadi aku dak capek lagi nak nyebarke kerupuk racun tikus ini. Nah, At, dio ni jugo, At, cantelannyo duo ikok. Dan yang paling penting, At, ado answer back system. Jadi kalu kau parkir, kau pencet remote-nyo, dio idup dan lampu sennyo idup jugo. Jadi kau tau parkir di mano. Wah. Yamaha, semakin di depan. Gaspol.